serie de Apple TV. What? Vale, este fue la premiere que se hizo para la serie de Blackbeard de Apple TV. Aquí estoy entrando al teatro. Y sí, en la sala estaba Taron Egerton, que aquí estaba aplaudiendo al director luego de dar su discurso. Y what con esta serie, o sea, me gustó y no, pero el primer capítulo me dejó súper intrigada y toda la serie es igual. No soy fanática de las historias de asesinos seriales, pero esta de verdad que me dejó hiper intrigada y emocionada por todo lo que traía después. So, sí, ya la puedes encontrar en Apple TV.